En ese lugar no rayo. Ok, ya, háblale. Creo que no va a entender cuando escribo con esto que tengo acá, con la señal. Ya, comencemos así. Primero, tenga lista de piedras. Segundo, bloque del infierno. Y 5, no sé. Ya. Y con esto, ya saben cómo. ¡Ja! Bueno, pongamos acá como así. Le pongo un bloque del infierno y listo. ¿Ves? ¡Wow! Ya. Y si quieres agregar o cambiar algo, puedes agregarlo. Muy bien. Si quieres agregar algo, puedes agregar esto. A ver. Como esto, miren. Como esto. Listo. Ya. Por acá pues agregar como peor. Bueno, así puedes agregarle un orden. ¿Ves? Y si quieres, ya. Me puedes agregar como usa este bloque de arriba. Ya. También puedes usar esto. ¿Cuántos personajes puedes usar esto?
Así. Ay, ay. 2. Y así puedes hacer una fogata con tus amigos. La mejor parte es esta. A ver. Si quieres sentarte en esto, primero debes hacer esto. ¡Ay, cierto! Necesito un Minecraft verdadero. Bueno, eso será para el próximo. No sé cuándo será. ¿Así? No. No puedo descargarme Minecraft porque cuesta. Entonces me descargaré solo juegos gratis. Como este. Y voy a poner Crossing Multi. Voy a jugar en el próximo video Crossing Multi. Excepto Craftman. Bueno, seguiré jugando Craftman. Como si fuera un juego favorito para todos. Bueno, para que vean, así se es una fogata. Así puedes hornear tu carne debajo del horno. ¿Ves? Bueno, así se hace una fogata muy linda. Muy linda. Bueno, voy a invitar a a un amigo que va a jugar Craftman un rato. Voy a comer algo y luego ahí vuelvo a entrar. Bueno, dejen el link acá. Ya lo voy a dejar. Una comida acá. A ver. Como pan, chancho, listo, ya. Ya. Te voy a dejar una espada de como de hierro, ¿ya? Todas las cosas vienen acá. Le voy a dejar a mi primo. Ah, yo me recuerdo su nombre, pero bueno. Muy bien, creo que esta es la casa de mi primito. ¿Por qué me metes, amigo? ¡Wow! Yo casi tan pro. ¡Cállate! ¡Comida! ¡Comidita! Me lo cojo. Y el carbón. Y yo también. Ay, quiero que me derrumbe su cuarto. Hola. ¿Madera? Sí, maderita. Pues no, te das cuenta que su fogata se va a arruinar. Darle plantitas para que se reproduzcan. Muy bien, aquí te muestro mejor. Una fogata limpia y linda. Sí, se siente muy bien. Puedo hacer cosas. Yeah. ¿Y yo? Sí. Se está cocinando mi comidita. Ñam.
Espero que sea de noche para que sea más diversión para mí. ¿Tú qué ves acá? ¿Sí? Oh, sí, ¿quieres que te mate, bitch? No, creo que no me van a matar. Creo que es una cosita. Kitty. Espera. Mi comida casi está lista. Espero que esté lista. ¡Qué bueno! ¡Qué rico! Muy bien, ahora sí. A ver qué tiene más mi primito. ¿Qué es esto? No, es un café. Bueno, puedo hacer algo. A ver. No hay nada. Pero... una bolsa bien linda. Yeah. Oh, yeah. Caminando. Oh, Peter. Oye, le está también. Bien, entró allá. Bárbaro, interesante. Bueno, ay, la espada está muy baja. No. ¿Cómo puedo repararla? No sé cómo. Uy, ¿sabes? Esta. No tengo ni. Está delicioso. Bueno, déjala acá todo. Déjala para mi finito. Acá. Déjale esto. Ya. Muy bien.